Au pays des moisiards. Pour entrer dans ce pays, il faut traverser un désert peuplé seulement par quelques coquilles creuses, poussées par le vent, et des ombres mobiles. On doit trouver son chemin tout seul. Impossible de demander aux ombres. Elles ne savent pas que ce pays existe. Il faut avoir trop chaud ou trop froid, mais jamais tiède. Il faut se retrouver couvert de glace ou de poussière jusqu'à ce qu'on rencontre la porte cachée derrière, une énorme pierre remplie de dents à l'intérieur des yeux. On ne peut ouvrir la porte qu'en pensant brun très fort, tellement fort qu'on s'en trouve projeté à plat ventre dans une jungle amazonienne, la tête dans des bulles de mousse verte gardées par un fort noir cerbère. Là, hurler à pleine gorge, il faut s'approcher pour entendre. Suffit à rassembler toutes ces têtes en un seul museau de bon gros chat. Voilà, on y est. Au pays des moisiards, lorsqu'une chatte tigrée meurt, naît dans une toile d'araignée tout un tas de petits chatons rayés. Des souris sortent de la gueule d'énormes chiens, courent, grimpent à un arbre et s'endorment la tête à l'envers, à l'ombre de très vieilles pierres d'un château d'avant, empli de choucas. Au pays des moisiards, il y a de drôles de petits bonshommes qui posent gentiment, face à la caméra, mais dont on se demande constamment ce qu'ils font le reste du temps, quand on a le dos tourné, qu'on ne les regarde pas. On se demande ce qu'ils cachent derrière leur pose tranquille, leur air ravi, placide, absent, leur air entre deux airs, leur air de ne pas en avoir l'air, justement. Chez ces petits bonshommes, tout est bien réglé, docile, apprivoisé, tout marche à la bonne place, on dirait. Un peu d'ordre quand même, un peu trop d'évidente simplicité pour qu'on ne remarque pas les gouffres sous les eaux lisses, les cieux en tourmente, les arbres qui étouffent ou se tordent derrière cet apparent silence. C'est qu'ils aimeraient bien se trouver ailleurs, peut-être, les petits bonshommes. Ils aimeraient bien ne plus poser comme ça, devant la caméra. Ils aimeraient bien une autre histoire qui serait à eux, d'autres images que celles-là, dans lesquelles toujours on le met sans rien leur demander. Ils sont fatigués des ponts qui ne conduisent nulle part, des petites maisons, du sans-trêve pareil, du mal-être, de la misère et des amours, de toute façon à jamais impossibles, dans les pays miniers. Et Jean essaie de conjurer les cendres. Il peuple d'idoles sa jungle amazonienne pour faire face au désert, aux murs de chair, aux cris d'amour, aux cris perdus, aux hurlements. Il s'active, Jean. Il fabrique le plus vite qu'il peut. Il met hors d'atteinte. Il protège. Avec du rire aux éclats très clairs, si clairs qu'on a peur qu'il se blesse, à mort, qu'il tombe à la renverse dans une fosse remplie de cristal tranchant. C'est qu'il sait, Jean, qu'il y a trop de pertes, trop de choses qui chutent, qui s'arrachent à la terre. Il sait qu'il y a trop d'anges qui s'abattent, plombés, la tête contre la pierre. Il sait qu'il n'a pas de temps à perdre, qu'il a besoin de toutes les forces terrestres pour enrayer les ruisseaux secs, les ongles plantés, les joues lacérées, qu'il doit faire appel à toutes les incantations, les psalmodies, tous les états de veille. Il sait qu'il doit s'enfoncer le plus loin possible, les jambes dans la matrice, bien au fond, dans le sombre, pour pouvoir sauver ce qui peut l'être. Sauver des bouts de peau, bouts de plumes, des bouts d'os et d'âme, et les ramener à la lumière. Bien que ces ballons soient au moins aussi beaux que ces alentours,
nul fleuve n'en était témoin, nul rêve ne faisait le détour, sa beauté ficherait le camp, avant d'avoir bu à la vie, aux faces cachées du volcan, où le feu à l'eau s'assouvit. Comme un loir, la Loire dormait, et le Rhin avait mal. De toute façon, il n'aimait que l'anatomie des centrales, et tous a préféré la Seine, ses boucles et sa jambe de marne, le rôle d'une main obscène, caressant les gorges du Tarn. Et l'océan se retirait sans s'être jamais dessalé, les ardents soleils se mouraient sans avoir couvert sa vallée, lorsqu'un matin d'été torride et d'infernale sécheresse, un vent de mystères humides l'a parcouru dans sa détresse. Un long orage l'assouvit, la foudre s'abattit sur elle, brûlante d'amour elle s'ouvrit, au feu crépitant des crécelles, c'est beau la foudre se brûlant, à l'eau libérée d'un cratère, fertilisant, s'écoulant, le lieu délaissé du mystère. Quand tous les fleuves desséchés par la caresse des humains, dans leur lit à jamais couché, suppliaient la pluie à demain, la vie jaillissait autre part, par une source retrouvée, car la vie a de faux départs, bien d'autres voies la soulever.